Bienvenidos a otro nuevo video en mi canal de YouTube Social Maru. Gracias por hacer clic e interesarte nuevamente en mis contenidos. Últimamente he estado un poco más haciendo videos personales de cosas, de opiniones que yo tengo. Pero el día de hoy quisiera cambiarlo un poquito y hablar sobre las tendencias y pues lo que yo misma he visto que han hecho marcas, han hecho emprendedores y historias, videos, imágenes con las que las personas se puedan relacionar de mejor manera, sin contar con una barrera importante que muchas empresas tecnológicas han hecho un gran esfuerzo por quitar o disminuir esta barrera lo más posible. Y es la barrera del idioma o del lenguaje. Y a veces he tenido como esta pregunta, que es que hay muchas personas que quieren expandir sus clientes, sobre todo personas que se encuentran en otro país que no es el suyo, que tiene otro idioma y que pues ofrecen un servicio que realmente quieren que todas las personas vean sus contenidos en redes sociales, no importa si hablan español, inglés, etcétera, etcétera. Y el día de hoy quiero compartir algunos ejemplos de publicidades de contenido online que he visto y que quiero aconsejarles que empiecen a utilizar cuando quieren disminuir esta barrera del idioma para tener más clientes en sus negocios. La manera en la que presentemos el producto, y esto lo veo muchísimo en ejemplos de ropa, en prendas de vestir, sobre todo en este nicho que pues a veces ni siquiera entiendo mucho lo que está hablando la persona, pero simplemente el contenido llama la atención porque se muestra el producto, se muestra cómo queda la tela, de qué está hecho, cómo queda en el fit, y eso atrae mucho la atención y no tiene que haber mucha comunicación, digamos, en los mensajes, simplemente pues el botón de comprar, que tú tengas en tu página web las tallas, los colores, etcétera, y no tiene que haber mucha comunicación. Muestra el beneficio, no el producto. Esto lo digo muchísimo, lo recomiendo muchísimo, y sobre todo en los servicios de ejemplo, limpieza. Cuando las personas ven un antes y un después, el cerebro automáticamente pues ya sabe cómo va a quedar y automáticamente es como, no sé, los psicólogos me dirán qué proceso es, pero ya todo el mundo sabe de cualquier idioma que es un antes y un después, así tú lo pongas en chino, en japonés, whatever. Y pues mostrar este tipo de cambios con imágenes sencillas, con videos cortos, pero que realmente muestren el antes y el después, llama la atención y créeme que va a disminuir esa barrera del idioma y va a atraer a más personas interesadas en el resultado final. Apela a las emociones universales. Todos tenemos los mismos sentimientos, los mismos feelings. Todos nos sentimos felices, nos sentimos tristes, nos sentimos sorprendidos, aliviados. Entonces, este tipo de emociones son fundamentales, sobre todo para mostrar el beneficio de tu producto, de la satisfacción, de la comodidad. Este tipo de sentimientos pues son fáciles de mostrar, son fáciles de apelar, y las personas cuando lo ven simplemente les toca el corazón, sobre todo cuando son lo veo mucho cuando es el servicio de wedding planners, videografía de cumpleaños, videografías de cosas así. Mis amigos videógrafos apelan mucho a los sentimientos, a la persona. Todo el mundo se interesa, se identifica con las emociones. Entonces siento que cuando hacemos un contenido, por ejemplo, no sé, se puede aplicar para cualquier cosa. Ejemplo, un restaurante celebrando el cumpleaños de los abuelos, celebrando
el matrimonio del hijo, celebrando whatever. Entonces pasa mucho con publicidades de Coca-Cola de toda la vida, siempre han apelado a las emociones, y esto es fundamental porque cualquier persona en el mundo se relaciona con ella. Mostrar los precios. Siempre digo que cuando tenemos una oferta, un descuento, los números, todos entendemos los números. Entonces, al menos que sean pues ya servicios de Middle East, China, que tienen otros números, pero en general todos conocemos los números. Entonces, cuando tenemos un descuento, un precio, algo que queremos resaltar, no dudes en poner la cifra bastante amplia, bastante notable, y esto va a hacer pues que cualquier persona reconozca que es un buen descuento, que hagan clic y al final que compren. Y bueno, mi consejo final es que en la simplicidad de las cosas está también el éxito. A veces nos damos vuelta y decimos que es muy difícil, que es esto y que lo otro, pero realmente cuando queremos mostrar algo que le pasa a todo el mundo, por ejemplo, nicho de mamás con niños recién nacidos, las mamás pues se identifican con ciertas situaciones, cosas que trata de investigar tu usuario, trata de ver sus problemas, trata de ver cómo se siente, y trata de siempre como poner problemas universales que sabes que todas las mamás de todas las nacionalidades lo tienen. Muchas gracias por quedarte hasta el final de este video. Y si tienes alguna duda o pregunta sobre cómo crear contenido, cómo utilizar herramientas que no sean tan difíciles de aprender, que puedas usar en tu teléfono móvil para editar videos, para cortar imágenes, para editar imágenes, pues déjala en los comentarios y pues yo haré contenido acerca de esto. Ya he hecho mucho contenido también en mi canal acerca de cómo utilizar herramientas como Canva, como CapCut, como Filmora, etcétera, y trabajar con los anuncios online para que puedas empezar a atraer clientes a tu negocio. Así que bueno, muchas gracias y nos vemos en otro video.